Nah, tampulo ingat kisah rokok aku nah. Tampulo ingat kisah rokok. Di dalam kitab Mujarrobat itu ada namanya isim budoh. Ingat kalau isim budoh. Budoh tulisannya, lain buduh, lain bodoh, isim bodoh. Isim bodoh itu bisa diamalkan, maka ada baik pang lah mun tujuannya nih niat kada baik jangan diamalkan bang. Ini maksudnya tuh mun dasar niatnya baik, ada tujuan bagus, misalnya hendak menuju ke jenjang pernikahan. Tapi biniannya nih betingkah banyak bacot biniannya nih. Nah, biniannya betingkah benar lawan lakiannya nih. Cuma lalakiannya nih kada ada lagi dah pilihan lain mung kada nasa ikong ini nah. Pokoknya biar mati di hujung keris asal dapat dia yang manis. Kan kayak itu tuh. Jalan-jalan ke kota Paris nih kan, ya lumah baris nih. Biar mati di hujung keris asal dapat inya nang manis ini. Seikongannya ini nah kehendak nah. Ya mau kada mau melakukan jalan halus. Nah ini dilajari ya lah. Jadi nang melihat di live streaming ini kada apa-apa. Nama amalkan silahkan aja. Jadi ambil rokok dalam mujarrabat itu berokok, disuruh berokok. Jadi jar baca sebelum berokok tuh 20 kali. Jadi sebelum malikit rokok tuh kan atau sambil malikit tuh kita sambil membaca. Nah, bacanya 20 kali. Jadi biniannya nih parak misalnya lawan kita nih. Biniannya parak lawan kita. Baca 20 kali. Bacaannya Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Itu aja bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah 20 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Sampai 20 kali likit rokok tadi isap kokosnya tiupakan. Nah, pokoknya biniannya tuh insya Allah, biiznillah dengan izin Allah, bilanya tahirup kukusnya hatinya pecang dirubah Tuhan. Nang asalnya muar melihat seorang timbul rasa karindangan melihat seorang. Nah kayak itu. Aku kada mau ulangi lagi. Hingga situ aja. Nah aku tampulu ingat benar ya kisah rokok tadi. Jadi karena di sini nih banyak nang berokok, jadi aku lajari ya. Kalau pinanang ilmu tasulisih tarus ikam hendak biniannya kada mau. Biniannya hendak ikamnya nang memilih pulang. Jadi supaya nang sekira-kira tatamu juga nih, nah kayak itu tuh diantara caranya. Amalakan isim budoh. Isim budoh. Amun binian hendak manu lakiannya berokok juga. Kada beginian bener ya. Malah lain nah menyuruh binian berokok. Pon. Hapuang. Ya, lain buduh lain. Mun buduh tuh ungol. Ya, buduh tulisannya ba dal waw ha. Buduh. Jadi bacanya Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Nah itu bacaannya kayak itu. Ditampulu aku ingat lah. Bini sarek kah mau juga. Nah bini penyarikan mau juga berokok hadapan bini penyarikan insya Allah. Insya Allah ada lagi penyarikan. Sudah kembali ke kitab. Aku tampulu ingat bener ya tadi syukur juga Allah Ta'ala mengatakan jadi ilmu bahari itu tak keluar jadi belum tahu itu pelajarannya. Jadi kedosa cinta ditolak dukun bertindak kedosa. Cinta pina ditolak isim bodoh bertindak. Nah itu. Kembali ke pembahasan tadi. Nah, jadi apabila melihat kakawanan nih ada nang kurang adab diingatakan, ada kakawanan nang kurang ajar kelakuan lawan peguruan diingati, dipadahi. Atau gurunya langsung nang memadahi. Nang memadahi. Nah kayak ini tuh hai, ikam jangan tersinggung. Kayak ini hadapan peguruan kada baik. Nah kayak ini hadapan guru kada boleh. Nah kayak itu ini. Jadi mun guru memadahi pulang pian jangan tersinggung. Nah, karena disebutkan dalam mahfudzat itu man ahabbaka nasahaka. Orang yang mencintaimu pasti ia memadahi kita nih.
Orang yang mencintai engkau pasti ia menasehati engkau. Jadi pahamannya bila orang memadahi kita, itu berarti tandanya sidin perhatian lawan kita. Namun sidin kada hendak lagi memadahi, nah itu hati-hati. Jadi kemungkinan besar sidin kada peduli lagi, hendak jadi kambing, jadi sapi, ke sidin kada peduli lagi. Maram kau, ya sidin. Nah bila sudah maram kau tuh berarti kada ada perhatian lagi sidin. Ya bunayya, wahai anakku, idza lam tahtarim ustadaka, idza apabila lam tahtarim tidak hormat engkau, lam tidak, tahtarim hormat engkau, ustadaka akan gurumu, fauqa melebihi, ihtiramika penghormatan engkau, liabika bagi ayah engkau, lam tastafid min ulumihi, lam tastafid niscaya tidak engkau dapat faedah, min ulumihi daripada ilmu-ilmunya guru, wala min durusihi syai'an dan tidak pula daripada pelajaran-pelajaran guru sedikit pun. Syai'an itu maknanya sedikit pun. Apabila jasidin ikam kada menghormati paguruan ikam, melebihi daripada hormatnya ikam lawan abah ikam, ikam kada pacang dapat faedah dari ilmu atau pelajaran yang sudah diajarkan guru. Menghormati guru wajib melebihi daripada penghormatan kita kepada kuitan kandung kita. Kenapa sebab? Karena kuitan kandung kita, mama abah kita cuma mengadakan wujud dohir kita. Dan mama abah kita cuma maharagu kita, mengganalakan dohir kita. Sedangkan paguruan kita maharagu roh kita. Maharagu roh kita, paguruan kita inilah yang menjadi kunci keselamatan kita dunia sampai akhirat. Kada barataan kuitan kandung kawa malajari anak. Bujur kada? Kada barataan kuitan kandung itu memiliki ilmu yang cukup untuk malajari anaknya. Wabil khusus ilmu agama. Maka mau kada mau kuitan menitipkan anaknya kepada guru. Tatkala dititipkan kepada guru, si guru inilah yang mengisi rohani anak kita. Roh anak kita ini diisi oleh guru kita. Ilmunya dimasukkan ke dalam roh si anak murid. Maka anak murid mengenal Allah. Anak murid pinandu lawan Rasulullah. Anak murid mengerti ajaran-ajaran agama. Siapa nama ulah ninto? Paguruannya. Berarti guru kunci selamat dunia sampai akhirat. Maka kemuliaan si guru melebihi daripada kemuliaan mama abah kandung kita. Maka kewajiban kata beliau menghormati guru wajib dilebihkan daripada menghormati kuitan kita seorang. Ini sudah hukum agama. Dan Rasulullah pun sudah menyebut kuitan kita ada 3. Kuitan kita ada 3 yang disebut pertama orang yang mengadakan kita. Berarti mama abah kita. Yang kedua kuitan kita yang anak beliau dijadikan pasangan hidup kita. Mintuha. Ini kuitan kita juga. Yang ketiga, orang yang malajari kita ilmu. Ini kuitan kita. Maka tatkala itu disambung hadisnya, yang paling afdol daripada 3 ialah guru kita. Yang paling afdol adalah paguruan. Dan itu sudah Rasulullah SAW menyebutkan di dalam hadisnya. Bila hendak dapat faedah, dapat manfaat daripada ilmu-ilmu pelajaran-pelajaran yang sudah disampaikan guru, maka tanamkan hormat kita kepada guru melebihi daripada hormat kepada yang lain tadi. Nah, di antaranya hormat kepada mama abah kita. Lebihkan lagi kepada guru kita. Ya bunayya, wahai anakku, zinatul ilmi at-tawaddu'u wal adab. Zinatul ilmi, zinah maknanya perhiasan. Zinah, itu bahasa Arab zinah maknanya perhiasan. Kalau zina nang bermaksiat itu bahasa Arabnya zina. Ini zinah maknanya
perhiasan. Kalau nang zina nama maksiat tuh nanya panjang. Zina itu. Kalau ini zina maknanya perhiasan. Zinatul ilmi, perhiasannya ilmu. At-tawaddu', at-tawaddu', merendahkan diri. Kada sombong. Wal adab, dan beradab. Ini perhiasannya ilmu. Biar ba ilmu, mon kada beadab, kada bungas. Bahkan disebutkan al-adab fauqal ilim. Adab itu letaknya di atas daripada ilmu. Biar ba ilmu tapi kada beadab, nol. Tapi kalau orang kelihatan adabnya, berarti ketahuan ini orang berilmu. Karena kada mungkin inya mengerti adab kecuali setelah inya berilmu. Maka orang yang beradab sudah pasti berilmu, sedangkan orang yang berilmu belum tentu inya beradab. Itu sudah bisa kita melihat. Jadi lihati kayak apa akhlak, kayak apa adab seseorang, maka di situ kelihatan kayak apa ilmunya. Faman tawadha'a lillah, maka barang siapa, paman barang siapa. Artinya paman itu maka barang siapa. Tawadha'a lillah, merendahkan diri lillah karena Allah, rafa'ahu, niscaya Allah angkat dia. Siapa yang merendahkan diri, Allah pasti mengangkat. Kenapa Baitullah tuh maka bejurut orang datang ke situ. Baitullah nah ada di Mekah nih. Kenapa orang bejurut datang ke situ? Jawabannya karena di antara penelitian menyebutkan paling rendah tempat di muka bumi ini adalah Baitullah. Jadi ibaratnya tuh model kayak ini nah kayak ini, model kayak kawah lah. Nah, model kayak kawah. Jadi tengah-tengahnya kawah tuh Baitullah. Karena rendah di situ, akhirnya didatangi orang. Berkat inya merendahkan diri. Jadi ini simbol-simbol orang yang suka merendahkan diri, Allah angkat derajatnya. Orang nang kada sombong, orang kada congkak. Jadi ini merendah aja, merendah, kada sombong, mengalah aja. Ini Allah angkat kena derajatnya. Allah mengangkatnya macam itu. Nah, nang kayak Rasulullah tuh kan, waktu bertemuan dengan nabi-nabi yang lain, nabi-nabi yang lain masing-masing menyebut titel. Di antaranya Nabi Adam menyebut ana Sofiyullah. Nabi Musa, Nabi Ibrahim menyebut ana Khalilullah. Nabi Musa menyebut ana Kalimullah. Nabi Isa menyebut ana Ruhullah. Tapi Nabi kita Muhammad menyebutnya ana Abduk. Ana Abduk. Ulun hamba pian ya Allah. Ulun hamba pian. Tatkala beliau menghadap kepada Allah, beliau mengatakan ulun hamba pian. Maka berkat Rasulullah merendahkan diri, mengakui diri jadi hamba yang paling rendah di hadapan Allah, Allah memberikan titel Habibullah. Tinggi pada semuanya. Berkat Rasulullah merendahkan diri. Jadi orang yang merendahkan diri itu Allah angkat derajatnya lah. Masya Allah. Almarhum Kiai Hamid Pasuruan. Itu jar bahari Kiai Hamid Pasuruan tuh bila sidin di acara-acara tuh nah duduk nih membuncu aja. Membuncu sidin duduk. Jadi ya jarang lah Kiai Hamid tuh duduknya di tengah-tengah. Jadi duduknya Kiai Hamid tuh bila di acara-acara para habaib bersusun di muka Kiai Hamid membuncu di pinggir-pinggir sana. Kada mau menampakkan diri beliau. Padahal beliau menjadi orang nomor satu. Zaman itu mobil khusus daerah Jawa, Pasuruan mobil khusus lagi. Tapi beliau setiap ada acara lebih memuliakan para habaib ketimbang beliau. Para habaibnya disusun di muka, beliaunya minggir. Bahkan tawaduknya Kiai Hamid Pasuruan itu apabila bersalaman lawan anak habib, di Jawa itu disebut yek. Kalau ada orang manggil yek, mau kemana yek? Yek itu berarti anak habib. Kalau orang Banjar ayib, ayib mau hendak kemana yib? Itu kan. Kalau orang di Mesir ya sayyid, ya kita habib nyambetnya kan. Yek, ya itu. Ada yek, ada yek, ada yek yek nih, anak habib nih. Bersalaman Kiai Hamid, anak habib hendak mencium, didahului oleh Kiai Hamid. Kiai Hamid berdahulu mencium tangannya anak habib. Ini saking tawaduknya Kiai Hamid. Padahal Kiai Hamid ini ulama nomor satu zaman itu. Ulama nomor satu tersohor, muridnya ribuan. Siapa yang kada kenal dengan kewalian Kiai Hamid? Tapi bila tatamu anak Habib, sidin mencium tangan anak Habib.
Berkat beliau merendahkan diri tersebut, Allah makin mengangkat derajatnya. Bahkan saking tingginya derajat Kiai Hamid, bahkan kata sebagian ulama, lebih terkenal beliau daripada gurunya. Ya walaupun derajat gurunya lebih tinggi daripada Kiai Hamid. Siapa gurunya Kiai Hamid? Al-Imam Ahlul Quran Al-Habib Ja'far bin Syaikhan As-Seggab. Kayaknya Habib Taufik di Pasuruan. Habib Ja'far bin Syaikhan itu pak guruannya Kiai Hamid. Subhanallah, tatkala Habib Ja'far bin Syaikhan dihadiri oleh para wali-wali yang lain, ketika di Masjid Jami' Al-Anwar Pasuruan itu, beliau menyuruh Kiai Hamid untuk jadi imam. Kiai Hamid mengimami para wali-wali yang ada di belakang. Bayangkan dia, berkat merendahkan diri, Allah angkat derajatnya. Sampai meninggal gurunya, maka gantinya adalah Kiai Hamid. Bagaimana terkenalnya Kiai Hamid, tersohornya Kiai Hamid, di mana-mana orang mengenalnya. Bahkan almarhum Guru Bangil bersahabat dekat dengan Kiai Hamid Pasuruan. Itu almarhum anak Guru Bangil, nang hanyar meninggal tadi, Guru Kiai Haji Kashful Anwar, itu anak Guru Bangil paling tua. Guru Bangil itu bisa anak 27. Bini Sidin 3. Ya wajar lah anak 27, normal aja. Anak 27, maka yang paling tua anak beliau nama dingarani Kashful Anwar. Kenapa dingarani Kashful Anwar? Guru Bangil kada lain hendak mengambil berkat Mamarina Sidin nang alim benar luar biasa almarhum Dato Kashful Anwar Kampung Melayu. Itu Mamarina oleh Guru Bangil. Maka saking alimnya Mamarina nih membantu menyekolahkan Guru Bangil ke Jawa, maka Guru Bangil bisi anak yang pertama dingarani Kashful Anwar. Harapannya supaya anak nih menjangkit keberkahan si Mamarina tadi lawan anak seorang. Dingarani Kashful Anwar. Jadi kada minik-minik cari ngaran anak. Ada ngaran Datu na alim, ngaran Datu hidup akan bahasa. Kada minik-minik cari ngaran. Ini bercari ke Google. Apa balalapah cari Google, ada pada tuan seorang bakaramat nengintu ulah ngaran anak dah pak. Ada balalapah. Datu seorang misalnya siapa ngarannya? Muhammad Nafis misalnya. Misalnya datu seorang ngaran Muhammad Nafis. Tiba-tiba seorang bisi cucu, bisi buyut ngaran nih anak Muhammad Nafis ranai mudahan samawan datunya. Kayak itu aja niatnya. Kan usah hitungan lagi, pokoknya niatnya samawan datu itu aja. Mengambil berkat tuh. Mudahan sama lawan datu. Kayak itu aja. Masalah kabul kada kabul itu urusan Allah Ta'ala. Yang penting niat dulu kayak itu kan. Ngarani sama wan ngaran pedatuan. Bah, juarang datunya bakaramat, nembuyut bakarami. Nah, ini lain dalam kisah lah. Cuma berarti kada kabul ngarannya. Ya kada apa-apa ngarannya. Gin harapan. Kalau ngaran itu kan doa. Masalah kabul kada kabul itu urusan Allah Ta'ala nih. Nah, anak-anak Guru Bangil itu sempat dititipkan oleh Guru Bangil kepada Kiai Hamid. Sempat mondok di pondok pesantren Salafiyah yang diasuh oleh Kiai Hamid Pasuruan. Walaupun kemudian setelah itu kayaknya Guru Kashful Anwar ini sekolah di Darun Nasyiin. Darun Nasyiin itu asuhan oleh Al-Ustadz Muhammad bin Husin Ba'bud yang di Lawang dah. Nah itu di situ Sidin sekolah. Bahkan beliau lawas berguru kepada kainya Habib Jindan. Al-Muhaddis Al-Habib Salim bin Ahmad bin Jindan. Masya Allah itu luar biasa benar. Luar biasa benar lah orang-orang dahulu tuh. Nah siapa yang ada kenal dengan kewalian Kiai Hamid? Semuanya berkat Sidin merendahkan diri. Kada sombong lawan orang. Kiai Hamid tuh tamu nang kayak apakah tarima tarus. Kada mbak pilih tamu tuh. Bila bermutur nyar buka ilawang. Bila bersepeda motor parai. Kada nang kayak itu. Pokoknya bila hendak bertamuan Kiai Hamid, bila Sidin jadwal nerima tamu, bebaris saja. Tamu nih bebaris antri. Datangwan Kiai Hamid, siapapun diterima terus. Kadada istilah Sidin congkak, sombong di hadapan orang kadada. Berkat itu Allah angkat derajat beliau. Mudahan kawan niro kita lah. Begambatan ya kada kawai. Begambatan kada mau apa langsung. Nya ada nusia tuh hidup nang katujuh tasaddur. Tasaddur ini artinya hendak tampil. Hendak tampil tarus. Ini tasaddur fil majalis. Hendak tampil di hadapan orang. Ya walaupun anuannya nih pas-pasan. Tapi hendak tampil terus. Ya itu nah. Ya kita belajar lah. Munnya di hati ada tasaddur. Ketujuh hendak tampil belajar. Bagaimana caranya menguasai diri. Aku ini belum patut nang kayak ini.
banyak masih na lebih patut daripada aku. Belajar merendahkan diri kita. Bagaimana? Nah itu kada belajar dah mau bisa biar belajar. Terus wahabbaba fihi khalqahu, dan ia mencintakan fihi pada si orang nan tawadhu tadi khalqahu akan makhluknya. Allah maulah si makhluk cinta lawan inya berkat inya tawadhu. Orang nang kada sombong tuh dicintai oleh makhluk. Orang yang merendahkan diri dia dicintai oleh makhluk. Allah gerakkan hati makhluk untuk mencintainya. Allah gerakkan hati makhluk untuk mencintai si orang yang merendahkan diri tadi. Ya, coba kita pikirkan. Berataanlah orang tuh banyak dikatujui orang. Kada kalau ada orang yang kadang-kadang dilihat beri muar. Nusiani dan dilihat beri muar. Kadada lalu rasa cinta tuh masuk ke dalam hati kita melihat orang ini kadada. Model kayak beri muar aja melihat muka orang tuh. Itu kan berarti judulnya tuh Allah kada ada melimparkan dari orang ini rasa cinta kepada orang yang melihat inya. Nanang kita kehendak ini makhluk tuh ada rasa cinta lawan kita. Nah macam Rasulullah tuh kan, Nabi kita Muhammad SAW itu dicintai oleh sekalian makhluk. Sekalipun musuh sidin tetap cinta. Modelnya tuh dalam hati cuma cintanya nih dihalangi oleh gengsi mereka. Sebujurnya ada rasa kayak apa yo, model kayak kadepang mun cinta lah bahasanya tuh model kayak segan, model kayak tunduk lawan Rasulullah tuh ada model kayak pengaruh haibah Nabi itu kuat benar. Kayak dalam hati ini nah perasaan kayak Abu Jahal tuh kan melihat Nabi Muhammad. Modelnya tuh kayak hendak kayak model menghormati Nabi Muhammad tapi gengsi nena dalam hati. Abu Jahal, aku nih bos sini, aku nih pimpinan sini, mau aku menghormati Muhammad jatuh martabat kunjah. Nah ini Abu Jahal tuh lalu mengaras. Pokoknya bila tatamu Nabi Muhammad udah nyambati dah bungol tambuk gila apalah wan Nabi Muhammad. Itu kelakuan Abu Jahal. Sebujurnya musuh pun segan lawan Nabi kita. Nah itu tuh yang kita kehendaki dalam diri kita nih. Tatkala orang melihat kita timbul ada rasa cinta. Timbul orang ketujuh. Walaupun musuh melihat kita, dohirnya inya memusuhi kita, dalam hati sebujurnya ada rasa segan lawan kita. Tapi gengsi inya nih nang mahalangi kayak itu nah. Sebujurnya musuh nih hendak peparak. Sebujurnya musuh tuh hendak modelnya kayak akrab lawan seorang, tapi ya gengsi lah. Sudah tak mulai bermusuhan tuh sekali ya lagi, kan kayak itu modelnya. Padahal dalam hati itu hendak kayak berbaik, cuma itu tadi kayak Abu Jahal tadi. Nah, itu tuh sama ya judulnya tuh. Modelnya tuh kayak itu. Nah jadi mau hendak makhluk tuh mencintai kita, tanamkan rasa tawadhu, merendahkan diri di hadapan makhluk. Jangan sombong.